Korea Banyangongo abwegoro asirit Korea mashujaa nigo amate ya nyagosira Hezekia nyamaukorwa nyaguta ewodi ya Kiogore bunge ya Nyaribari chache bakoragwa no murugyo ya Gladys Kimayo no mochikoro ya monene Felista Samuel ya sokire na kugania omunyangongo yo obweretensi ya Kenya ligererie dhahabu omwaka welfu ya mochimia kianda nebere ime ya Munich asechimbero chia inye mara chimia inye ya sabire anyare kago konywa erio napoigo se familia yo nyare ke gusirwa bune ichirayemo yo gokonya gwakana usigukura isira ere ase enyagitario ere familia nyore libaga liyo komwenia ase nchira ere ya masikani tonyore muri kito Pethuel Machini na roboti oruo ase obwagari Nonyamaiga ya mate ya nyogusira munyantukie giata uyo weretensi ya Kenya riganaria mabera ime ya Munich mwaka weriwe ya mochimikia ndameronge 5 nebere nyogusira Ezekia nyamao eri konyorobo konyi korende tibabo nyorete ringane eri monare nge goteba neri sokoro no monto letete eskasense ya Kenya mostly ekero yalingo mwaka oli 1972 etanya kobunwa kurenga ke inotoni ni Kenya mpaka no ene entire Africa patirende sokora abo morwera iande there ntu atema koligi abarai baitu tochorete barito maitenge ngaki yo mochando no tokominyoka gochi kwanza bune hire yakaro ya ruali na tokominyoka gochi lakini rende bakonyi ntonyoreti niko bono ya mate ya nyagusira Ezekia nyamao yenye rugoro buya obareteretensi ya Kenya na oteba naganire kwenu wanesi kubuna omunyankongo tokuboliga kiyo mugago yorengo manene iga entingana rie munyangongo a legend ureterete Kenya amaskania manene gwetera se mecheso mumaete ne gold eria retete emedali eria retete ubwanjani bolienga kiri bamnyogete getekeria balinge na Asati Robert na Julius Sang keria ali Mexico 68 na Munich 72 na Commonwealth 1970 emente byonsi aletete nebinde bike in Africa ubu maene kangana obyanguse serikali elindero le n'umuntu orali n'umuntu mana abaminto mugako yo munarwara nsa nigarwara nande munaralire amaene takieti kolema mariogo kebenga na mariogo agereta kasira nenga kiyaye munakolenga n'umuntu agoika pesa na chibororo elindo osira bono rende iga konya na tokonya kwarura nere konya kumusegeta ebe kama bere bonwa koraki onya kwandenga ya bono chinguru chankereire bono mungina nero tangandire mungino minto nara bono nere na gotoko gendera nere konya kumusabira na nto sabire familia ye asengwana yabo nensoko TV niko baganira serikali nene neriye county na baribonsi wesokia na kubasira eri konyore bitoki okore bilia nyagitari ireko mwenya sinchire bwendetse nabo yokobwenya omurugyoye uyo rwarete umonge na taigwetu biya na yero yimuna mukumo bwata igo taigwetu biya na ande na ochiba siunya kogenda abana banyasai ntubono intwe etokubolia serikali gakieto ikange ekera matanga ya arabe kitariki emeronge 3 ne eye mutie nyoyo aiga bwoye elindo matanga ya abebuya nandi motokonye kiara bono twaere iruchi besa chionse tusaite hata serikali tusaite watoto yangu mumababatise waende kwa sukuru si mimi ni mgonjwa the president yetu ya Kenya ona tekisi community at this moment bunogo chikuona the other heroes ote omugako yorarire na ruete buli ocha se serikali akateba na asomire abacho korobana chibasiri mwamwete cyari taya agatosomi agasorore serikali ebwate getari gekeiga etonera asa abacho kora ababaye banyari kolenda omungino yorware tegaiga boigo nigo bariganiria bamnyoki bonsi asomeye go yora kore kistari ke 31 mutinye 10 omwako yiga gagitokoboria esenge nchari ngo muntu omuye goche se serikali ino ano mominyoki na baminyoki bonse bache aba serikali yasoe no president yetu yasoe na omugaka Asati n'abantu baye bajiche elinde bakonye efamily reporteria Ensoko TV kure county ya Kisii Pethuel Machini.